Щорічний чемпіонат України з бадмінтону серед хлопців та дівчат 2004 року народження, який відбувся в спорткомплексі «Університет», став підготовчим етапом перед юнацьким чемпіонатом Європи. Понад 100 учасників практично з усіх областей України з'їхалися до Одеси, щоб позмагатися в цьому улюбленому мільйонами виді спорту. Лідер української морської партії Сергій Ківалов привітав усіх учасників, гостей та організаторів змагання, гостинно зустрівши в спорткомплексі Міжнародного гуманітарного університету. Спортсмены приехали сюда, в город Герой Одессы, для того, чтобы провести отборочный матч, международные соревнования, на чемпионат мира, на чемпионат Европы. Вы знаете, наверное, это впервые после коронавируса мы проводим такое серьезное соревнование. Президент Федерации Одесской области, доцент Федоров, председатель профсоюзного комитета Национального университета юридической академии, и он возглавляет Малиновскую партийную организацию Украинской морской партии. И вы знаете, наверное, это связано с тем, что развитие спорта, оно связано именно в том числе и с фамилией Федорова. Також з привітальним словом виступив президент Одеської обласної федерації бадмінтону Валентин Федоров. Він наголосив, що проведення даного виду змагань досить актуальне, а Національний університет Одеська юридична академія і Міжнародний гуманітарний університет вкотре приймають учасників з різних видів спорту та виступають безпосередньо їх організаторами. Сьогодні ми проводимо чемпіонат України по юніорам, і іменно наш замечательний спортивний комплекс Міжнародного гуманітарного університету став такою площадкою, де діти з усіх уголків України могут почувствовать себя комфортно, могут почувствовать себя возле моря, могут почувствовать себя в замечательных условиях и показывать настоящий результат. И, конечно, это все невозможно без поддержки Украинской морской партии Сергея Кивалова. И личный лидер нашей партии, он принимает участие и в организации турнира, и в организации огромного количества других турниров, а самое главное, в развитии спортивной инфраструктуры города Одессы и Одесской области. Именно Одесса стала центром развития спорта не только бадминтона, но огромного количества других турниров. Вы знаете, прошла целая плеяда турниров, это и чемпионаты Украины по дзюдзюцу, и по карате, и чемпионаты области. И сегодня это чемпионат Украины по бадминтону, и Федерация бадминтона Одесской области, и Федерация бадминтона Украины. И Сергей Васильевич Кивалов очень плотно взаимодействует, и буквально через некоторое время мы еще будем принимать всеукраинскую универсиаду и гимназиаду в стенах этого замечательного комплекса. Тільки за останні 2 роки Одеською юридичною академією спільно з Федерацією бадмінтону України та Федерацією бадмінтону Одеської області було проведено велику кількість турнірів. І головне – відроджений турнір з бадмінтону «Кубок Чорного моря». Після тривалої перерви змагання проходять на базі спортивного комплексу Міжнародного гуманітарного університету на 8-й станції Великого фонтану. У минулому році Кубок Чорного моря 2019 зібрав понад 200 спортсменів з 13 країн світу. Зал шикарний. Мы проводим здесь уже не первый турнир, особенно после реконструкции условия только улучшились. Сергей Васильевич – меценат спорта в Одессе. Мы благодарны за поддержку и всегда знаем, что мы можем прийти к Сергею Васильевичу, и он нам никогда не откажет. Нам это приятно, и мы ему благодарны. Головний суддя цьогорічного чемпіонату відмітив найкращих спортсменів, майстрів спорту, та розповів, чому бадмінтон такий важливий для юніорів. Здесь, значит, действующие есть 5 человек, бронзовые призеры Европы прошлого года. Это Калузаев Владимир и девочки из Харькова, там Столяренко, Бугрова, Фролова и Сапко. Вот. Значит, сейчас вот закончился чемпионат Украины в Киеве 2-го года, и наши двое ребят наших попали в сборную на 2002 год, которая Европа состоится в ноябре месяце. Для здоровья это оптимальный вид спорта, потому что ты играешь в своей возрастной группе или ты играешь по мастерству, то есть тогда у тебя все совпадает. Если там у нас ветераны играют, значит у них скорость понижена, она у всех, и нагрузка у всех, естественно, одинаковая и полезная. Учасники розповіли про умови цьогорічного чемпіонату та висловили свої сподівання на перемогу. Кожен з них поділився досвідом такого роду змагань, підкресливши важливість даного чемпіонату в час пандемії. Да, зал, конечно, дуже подобається, хороше покриття, хочу точно відмітити, тому що це дуже важливо, що на деяких соревнованнях буває таке, що ну, просто невозможно, как бы скользко или наоборот. Хорошее освещение, все хорошо, все нравится. От этих соревнований я жду, конечно же, своей победы в двух
спортзале, в который я играю, пару с Марией Столяренко и в одиночной категории. На этот я хочу стать, ну, во всех хочу первые места занять. Это мой, ну, это моего возраста чемпионат Украины. Хочется показать хороший уровень. Учасники підкреслили гостинність міста Одеси та організаторів змагання. Таким чином, спорткомплекс «Університет» вкотре довів свій статус сучасного майданчику, на якому можна проводити змагання світового масштабу.